Ditakuti nanti bukan kamu yang masuk syurga, cuman bajumu yang sampai ke sana. Tanyoe lam nuraka aja ini. Bulan Ramadan ka selesai. Baca Al-Quran gohlom selesai. Ramadan ka abéh, Al-Quran mantong. Ramadan ka abéh. Tetapi segala nilai kebajikan yang pernah hadir dalam bulan Ramadan ini masih bisa dilanjutkan. Meunyoe hana berlanjut, nyan bertanda rusaklah ia. Nyan rusak. Sama dengan nyang ka tapeugét baroe hana item gét, meutamah reuloh. Uroe nyoe teuh hana pat tapeutheun. Dalam buleuen Ramadhan baroesa nyoe geutanyoe nyoe taci kalon intisari puasa itu ada ataupun tidak. Keupeue tujuan tapuasa baroesa? Tujuan puasa, meunyoe nyang biasa tadeungoe-deungoe neupeugah lé gurée, maknanya la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun itu bukan pada gaya hidup. Makanya geupeugah bak geutanyoe putra, beragamalah dengan akhlakmu, jangan kamu beragama dengan pakaianmu. Ditakuti nanti bukan kamu yang masuk syurga, cuman bajumu yang sampai ke sana. Tanyoe lam nuraka aja ini. Jadi meuagama artinya ngon akhlak, kon ngon gaya hidup. Kon ngon gaya pakaian dan lain sebagainya. Ramadan baroesa diperbaiki gitu. Inti puasa yang sebenarnya adalah memberi zakat tubuh. Kon fitrah teungku zakat tubuh. Fitrah nyan perintah lain geuyue lé Allah yang menyambung dengan ureuëng-ureuëng yang udeb dua boh juzuk kehidupan. Kamu hidup dalam bulan Ramadan, kamu sempat menikmati kehidupan setelah ghurub malam terakhir Ramadan, artinya malam hari raya, maka berikan fitrah. Ka puasa, hana ka puasa, fitrah ka boh. Hana geupeugah lé ureuëng nyoe, meunyoe hana ka puasa, boh kaya boh. Keu lheueh buet meuhana teukeunong fitrah hana manyak bak lahé. Lahé aneuk miet sigohlom Maghrib, irupa udeb sampai lheueh buka puasa. Hai lheueh seumayang Maghrib tanyoe, mantong na lam hai. Ya azan Isya, kai lagée jih. Ka meuninggai. Na keunong fitrah jih, keunong. Mayah na puasa bagi hana payah boh, geuyue boh. Syarat meurumpok. Man geukaitkan dengan nilai puasa biar sesuai. Keu dalilnya, sebahagian ulama neucok dalam Al-Quran, "Qad aflaha man tazakka." Alangkah berbahagialah, sungguh meunanglah ureuëng-ureuëng nyang geutem boh jeukeue. Neupeugah lé sebahagian ulama nyang keu makna jih jeukeue fitrah. Ha, ureuëng nyang ka lheueh geuboh jeukeue nyan ka meunang. Nyang neukheun qad aflaha watée geutafsir panjang lebar. Siapa sebenarnya yang menang? Artinya orang-orang yang aflah. Watée neukheun aflah nyan meunang telak. Dan nyang meunang total, nyan aflah. Lagée dalam Al-Quran nyan aflaha nyan le jih, ha? Ha, le dalam Al-Quran kalimat yang sama-sama neuseubut aflah. Di antara lain, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Ha, bak ayat nyan. Qad aflahal mu'minun, sungguh meunanglah orang-orang beriman. Man soe nyang meunang? Ureuëng meuiman le macam. Tapi meuiman nyang beutôi-beutôi meuiman nyan han saban. Inti daripada iman timoh takwa. Takwa nyan na bak jiwa. Watée jiwa nyoe ka baik, maka baiklah seluruhnya. Meunyoe dari até göt, nyan adak lahé hana göt dipeugah lé ureuëng, tapi göt keudroe. Keunan lagée ureuëng kheun tari di hana, tapi akai jih nyang göt, göt lagée aka.